ateşlerde yanarım, tenim tutuşur tutuşur. Kor ateşlerde yanarım, tenim tutuşur tutuşur. Sevdam benden geçer sandım, külüm tutuşur tutuşur. Sevdam benden geçer sandım, külüm tutuşur tutuşur. Emek verdim yıllarına, canım koydum yollarına. Dolanaydım bellerine, elim tutuşur tutuşur. Dolanaydım bellerine, elim tutuşur tutuşur. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Kimdir videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz yıllardır ağaca ses veren üstadlardan biri Kemal Eroğlu. Abi hoş geldin. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Teşekkür ederim. Sizleri sormalı. İyiyiz biz de Kemal abi, sağ olun, teşekkürler. Ne güzel. Yıllardır asırlık bir çınar gibi çalışıyorsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yılmadan bize bu güzel bağlamalarından öğretiyorsun abi. İşimiz aynı zamanda bir kültürün devamını sağlayan en önemli kültür göstergelerinden birisi. Hı hı. Zaman zaman bizim insanlarımızın telli Kur'an dediği, zaman zaman kültüre sözlü müzikle eşlik etmek adına kullandıkları çok benim de kutsal saydığım enstrümanlardan birisi. Bağlamanın başka bir özelliği daha var. İyi çalanlar bilir ya da iyi çalanlar gözlediyseniz görmüşsünüzdür. Dünyadaki bütün müziklerin çalınabileceği ender enstrümanlardan birisi. Evet. Peki abi, Kemal Eroğlu kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? En zor şey bu tabii. Ben 1938'de Dersim'den sürgün edilen bir ailenin Ankara'da doğan bir ferdiyim. Hı hı. 1953 yılında doğdum. Yaklaşık 8-10 yaşına kadar Türkiye'nin değişik illerinde ailenin memuriyetinden dolayı gittim geldim. Sonradan Ankara'da ilkokulun sonlarına doğru işte ortaokula başladığım dönemlerde saz çalmaya meylederek, hatta sesi güzeldi, çocuk sesiyle bir saz dersi, ses dersi alsın diye yönlendirdiği bir yerde Hı hı. önce saz dersi alarak, sonradan saz yapılan yer olduğu için de sazın yapımını merak ederek bu işlere başlamış oldum. Fiilen başlamadıysam bile beyin olarak çok sevdim. Gönül verince insan daha sonradan gönül verdiği işi yapıyor olması, evet, ayrıca başka bir mutluluk. Yaklaşık 51-52 yıl falan oldu. Bayağı uzun bir zamandır. Evet, bir ömür. Bir ömür. Ömrünüz bu yolda geçti diyorsun yani Kemal abi. Yani işte üç tel bir ömür dedikleri bir slogan var. Çok güzel uydurmuş kim yaptıysa. Gerçi sazda 7, 8, 10, 12 telli sazlar da gördüm ben. Ama bir ömür var sonuçta. Mutluyum ama. İşimden ve işimi seviyor olmaktan mutluyum. Önemli olan zaten o abi. İşini severek yaptın mı zaten böyle sizinki gibi çok güzel şeyler meydana geliyor. Estağfurullah, sağ olun. Peki hocam, sanat yaşamı resmetmekse sizin resminiz ne olurdu? Valla benim resmim türkülerdeki aşk olur. Aşkı resmetmek için de bağlama gerekir. Zaten yaşamımın bir bölümü, hatta yaşam biçimim. Başka türlü nasıl anlatılır benim için bilemiyorum. Hayatın bir ucundan tutunduğunuzda seviyor olmanız lazım bir şeyi. Sevgiyi çok yüzeysel baktığın zaman sempati olur ama tutkuyla sevdiğin zaman aşk olur. Evet. Hani rahmetli Veysel'e soruyorlar, aşk nedir? Seversin, alamazsın, aşk olur demiş. Allah'tan ben sevip ve aldığım için hala ilgileniyorum. Aşkımı doya yaşıyorum. Evet. Peki abi, yapmak sözcüğünün sanattaki karşılığı nedir sizce? Yapmak sözcüğü ne kadar doğru bilmiyorum ama bazı çevrelerce yaratma kelimesi çok rahatsız edici olmasına rağmen bir şeyi yaratmak diye düşünürüm ben. Çünkü bir tomruğu alıyorsunuz, işte hem
kitlelere ulaşabilecek bir ses veriyorsunuz ona. Hem çalan için kendi aşkını devam ettirmesi adına bir enstrüman oluyor. Hem birçok insanın anlasın anlamasın duyduğu zaman içinde bir heyecan oluşturan bir yapı çıkıyor ortaya. Evet. Enstrüman artık hangi enstrüman olursa olsun aynı hiyerarşiyle, aynı yöntemle yapıldığı için söylüyorum bunu. Ağaç enstrümanlarının sıcaklığı biraz insani geliyor bana. Yani metal enstrümanlar da var biliyorsunuz. Bağlama herhalde en insanı rahatlatan müzik aletidir diye düşünüyorum. Belki bağlama yaptığımız için. Ben yaratmak Yani dersem biz de daha doğru. Anadolu insanı olarak İcra etmek de olabilir, icra etmeye ama son zamanda, son yıllarda insanlar biraz yabancı deyim gibi algılansa da yapılan enstrümanı çalan, icra eden anlamında olduğu için yapmayı o şekilde algılıyorum. Ben yaratmak diye söylesem daha doğru olur yaptığım iş. peki sanat memnun etmek üzerine mi kurulmuştur? Ya onu şöyle cevaplayayım ben. Dünyanın ünlü virtüözleri hangi işte olursa olsun işin virtüözü kendisini kimseye beğendirmek gibi bir çabayla yapmaz bunu. Kaldı ki son yıllarda hatta eskiden beri de öyledir. Sanat için mi, sanat toplumu için mi falan diye çok diyalektik bir soru sorulur. Sonucu da çok bilinmez. Önce yapan insanı mutlu etmeli yapılan şey. Yapan insan mutlu ederse ki yapan insan bunu gerçekten severek, isteyerek ve bilerek yapıyorsa, onu mutlu ediyorsa ondan faydalanan insanları da mutlu ediyor demektir. Evet. Dolayısıyla bunları çoğaltmak sonucunda birilerini memnun etmeye kadar varıyor ama işin özünde ben önce kendimi beğenmek isterim. Birilerini memnun etmek için falan da yapmıyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Sakın bunu tevazu diye almayın. Ben işimi kendim seversem birilerine teslim ediyorum. Sonuçta profesyonelim ve bu işten para kazanıyorum. Benden alan adamın, insanların karşılığında verdikleri parayı hak etmek isterim. Dünya görüşüm de böyle. Yani birilerini sömürmek, birilerinin haksız yere parasını almak falan gibi düşüncem hiç olmadı. Sonuçta işimi satıyorum. Sanatımı satıyorum ve bilgimi satıyorum. Ama bunun altında yatan şey satmanın da ötesinde paylaşmak olur diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir kültür var altında. Evet, evet. Peki hocam, ilham mı sanatı besler yoksa sıkı çalışmak mı? Bence ikisi de birbirine çok yakın şeyler. Eğer iyi çalışmazsanız, çok çalışmazsanız, bilerek çalışmazsanız, aşkla çalışmazsanız ortaya hiçbir şey çıkmaz. İlhamınız vardır. Mesela bazıları geliyor ya da karşılaşıyoruz bir yerde. Çok hevesim var, saz çalamadım diyor. Peki hiç denediniz mi diyorum. Hayır diyor. Hani bir hikaye vardır ya, Tanrım bana ne piyangodan, ne totodan, ne lotodan para çıkartmadım, sana küsüm demiş. Bir ses gelmiş. Peki aldın mı, oynadın mı? Hayır. Böyle bir şeydir bence. İlhamınız varsa o ilhamı, daha doğrusu o aşkı çalışarak belki yakalama şansınız olabilir. Tabii ki o azim çok önemli. Karşılığındaki şey, ortaya çıkan şey eğer gerçekten sizi mutlu ediyorsa teşvik ediyor da demektir. Peki hocam, beni kırmayıp yeğenime katıldığınız için çok teşekkürler. Aşk olsun, siz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım bizi izleyen insanlar aşklarından vazgeçmezler. Çünkü bağlama, halk müziği ve altında yatan edebiyat çok büyük bir aşk. Evet. Bu aşk yani yüzyıllardır bitmiyor bu aşk. Biteceğini de sanmıyorum. Umarım hocam. bitmez, çoğalır. Sizin Çok- gibi değerli çok- hocalar bunu Estağfurullah. ileriye Teşekkür taşıya gidecek hocam inşallah. İnşallah, inşallah herkes layık olduğu şekilde anılır. Bu işte çünkü son zamanda bir spekülasyon var biliyorsunuz. Birilerine yaslamak, birilerine yaranabilmek için sanattan, sanatın özünden uzaklaştılar. Evet. Çok önemlidir. Birçok şeyi kabul etse bile bağlama asla ihaneti kabul etmez. Evet hocam, katılıyorum size. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Yeni Kimdir videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.